Peb tua lawm ib tiag kauv. Kawg tas na. Tej khoom koj na. Koj tsis no na. Tam sim no tab tom los ci, tab tom los ci, ci tes taw los muaj peb tib qhab nab. Tab tom los ci no ntshe ib hmos thiaj li noj lawm. Tes taw los siab no na yom, ho tus loj tsawg thiab no ntshe zov ib hmo lawm hauv no, tau pw lawm hauv no. Kuj tsis loj thiab tab sis mas ntshe yuav ntes tsawv na, vim tias taws no nws tsis tshua muaj ncaig ces ntes tsawv na. No thaum kom daj daj kawg no yom, phaj mus tau 1 xuab moos lawm, ces tab tom daj daj. 1 xuab moos tom ntej no tau noj lawm. Daj tas tas na. Tab tom qhov leeb mas peb tsis ntshai li pem, tshuav leeb tas tau. Tus no yog ci tej tes taw tau hau noj lawm, noj kom txhob tsaug zog. Peb yuav tsum ob peb leeg no, ob peb leeg no zov xwb, ib co ces pw tas, tshuav peb zov ci tus no na.